Það er ekki nýlega sláður fyrsti leikur deildarinnar því við vorum með tögl og haldir í allan leikinn. Já, við vorum alltaf svona vel yfirfjálsmeir en við hefum getað verið búin að klára leikinn jafnvel í fyrra leik. Við vorum óttúrulega klaufar að láta henda okkur út af trekk í trekk og gefa þeim boltan og kasta til þeirra boltanum aftur og aftur. Við gerum þeim þetta rosa auðvelt fyrir og vorum svo miklu klaufar í sókn sem að vörn. En samt sem að var mjög gott að ná að klára þetta svona. Þú lendaði í svona, hvað, tveggja mínútur brotið svona að basli og já. Svona sóknarleikurinn ríkaði svona aðeins til að byrja með þeim. Þið haldið allan tíma svona haus og haldið allan. Já, það er svolítið krúsjál. Við náum að halda haus þrátt fyrir að fá okkur svo auðla tvær mínútur alltaf. Sem að, við erum að gera okkur svo erfitt fyrir. Í staðs að spila skynsam og sóknarleik, laupa til baka og aga vörn. Það er bara sem ætlum að gera í vetur og það klikaði þessi dag, en ég meina, veist, fyrst í leikur og svona, hann óvartrað. En já, ágætis vörnum þjóðanbili og þær eru náttúrulega með Herra Svansson fyrir aftan. Já. Stórleikur í honum í dag kvöld. Alveg stórleikur, hann bjargaði okkur svo ógeðslu ástæðum. Hann svo ógeðslu góður í svona einn og einn og hann át á oft á tíðum, bara algjörlega með þetta. Örgur sigur, næsti leikur það, náttúrulega bara Valur. Valur á sunnudaginn, bara 7:30, bara hörkuleikur, bara alveg verið leið að mætast og það verið bara stál í stál held ég, sko. Eruð þið betri enn í fyrra? Við? Já. Absolutt. Þannig verið betri. Þannig að við eigum eftir að sjá bara stígandi í liðin áfram. Já, engin spurning. Við ætlum að halda áfram að þróa okkur leik og það sem við erum að vinna í og vera að vinna í því sem við erum góðir. Þannig að við munum klála þess að stíganda. Okkur. Takk fyrir það.